le bhodi ebhalwe nje welcome to the suburb of Mdantsane. Yeah. Ndawubheka nento kuzuye highway uzubheke ngathi ufana nalo bhodi le. Yeah. Ostata mali ngokuba kakade umzali unobubele uyabonela ukutya ukwenzela into yoba akwazi abantwana bakhe bangatyi okushushu bazali babo. Sikwi-Genesis Yeah. nkosi yami ndajoyina ngoba Siza. Sikwazi eGenesis ndixolisele nkosi yami ivice umaduna engekho phakathi kwethu lexesha kufanelekileyo uzabaphela kuminathi. Sikule Genesis uchapter 28 iverse 15 uyabona ndinawe ndiyakugcina naphi apho uyakhona ndikuyisele kulo mhlaba ukuba andikushiya kude ndikwenze oko ndikuthethileyo. Uvesi nje bazali bam 15 ndizokwaba nje izika before nje sibe sizawufa sizawuba nje izika. Ndicela kwenzika ndizawuzaba bayeke amabantwana phakulo because aziwandini zawuba nje izika bazali bam because sisemvuselekweni ukwenzela into yoba sizazi into yoba xa sibheka ebhaka siphe qala safaka idipstick ukwenzela into yoba xa sifike eNarha siyazi beka noko sifithi ukuye ebhaka. Le